Egbe wa wọ mẹ, gun ya gun asi awọ wa ka bọ wa. Ọwa ghan, ẹ na ghan the 30, the 25, the 26, 28. Abi emi kpo na si ẹ. Ọ fuel diesel, ẹ wa nọ, ẹ dẹ emi kpo. Emi kpo mẹ dẹ si ẹ Nigeria. Ẹ gẹ na tomato si te wa o. Tomatoes market, you know, sometimes it give us money, sometimes it make you fall down. I dey the popular Adowa market like this. I dey their tomatoes market now dey like this for inside Benin City. This one na the voice of Piro wey you dey listen to of Edo State Market Blog. I bring una good tidings and the blessings of this period may rest on una family. So today I don come outside after the memorable Christmas wey all of us reach our head reach and thank God as we dey look to the new year too. So today I wan come get the update on tomatoes for inside Adowa tomatoes market like this. Come get the update, baskets, how they dey sell am, make we know how we take dey prepare for the new year. In case we wan buy, make we know how we dey do am. As they dey sell different basket for here, they dey sell in basket, in tray, and the normal shading wey they do. So just keep watching, keep tab. I appreciate all of una wey dey watch me, dey like my video, share and comment. Abeg subscribe if you never subscribe to our channel on Facebook, Edo State Market Blog too. So we dey enter inside market like this. Make una stay tuned. This one na Edo State Market Blog. All right, I dey inside the market like that. I dey follow all these people dey talk for inside market. Make I dey know how they dey sell their tomatoes, pepper, and how much e dey be for here. Ah, Senu Mala. Senu. How far now? So, how the market now? Happy Christmas. You chop chicken, abi? So, how you dey sell your pepper? Like this one, now this one, your menu, so how much is it? 2,000. 2,000 naira, last price. 2,000 naira, last price. Like this one now, for the basket of this one, how much? No, no. No, no, how much for the basket? No, no basket. Okay, but this one like this now, 2,000 naira. If I give you 1,500, you no sell. What about 1,800? No sell 1,800. 2,000 naira last. So, okay, how much for the last price of tomato? They see 500 pepper for here. Say na e be last. Na this one, last price, 2,000 naira. Okay, he say this one. So wey we dey talk like this, say na 2,000 naira. You know, to get the idea of the price for market and for the one of basket and the rest. So na the one wey you know reach now, see follow and talk. So na our brother from the northern part of the country. So I see the inside market now, wan enter, dey follow other people dey talk. So make una keep watching. This one na Edo State Market Blog. Oh yeah, come this side, come this side. Make this person call. Well done, man. Mama, how the market this? Okay. Mama, like, abeg comot for road, make dem dey sell. Okay, mama say they do business. Like something like this now, this one, this rubber, how much they sell am, mama? Okay, we are selling the rate of 7,000. 7,000 naira. Mama, this Christmas increase price. Yes, so, well, make am reach like this. Like before Christmas never come, how much they sell am before? Before this one? Yes. That was last year, it's not this year. This year, things was very expensive. Well, well. Last year, inside Christmas, we supposed to sell this kind one, 4,000 naira, below the price. Okay. But this year, now, thing is expensive. Now they come sell am 7,000 naira. From today now, I buy this bag 30,000. Last year, we are buy this bag the rate of 15,000. No, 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 30,000. Yeah, the times two. Times two of it. They say the thing don dear well well this year, oh, from 15,000 to 30,000 naira. Ah, the thing cost well well like this for inside market. So, mama, well done, oh, well done, well done. Make market come, make you sell everything finish as you come market today, oh. So we still dey inside our market like this. Mommy, yo, mama, like, this one, how much for this one? How market this period now? 7,000. Before, before, we dey sell am 5,000, 4,000. This year now, now, e come too dear now, now, sell am 7,000, 6,000. Last price. Last price, 6,000 last. Okay, mama say as this one dey now, 6,000 naira last price. Mama, this Christmas increase price. Ah, increase price well, well. Everything increase price now. This one, we buy this one before, before, 25, 20, now, now, buy am 30,000. Because of the period, because say people go buy and use am take cook like this. But the market, like, after Christmas, like, the patronage dey, like, people No market now. Everything wey dey do so, no market, market no dey this year. Things too dear. No buyer. But this one last year, we dey busy, we dey sell everywhere, everybody dey hot, but no, no market this year, no buyer this year. No market. Mama say market no dey, the money now, say e scarce for inside obodo Benin City like this. This one say 7,000 naira, but if they give am 6,000 naira, e go sell am. Ah, the tomatoes, ah, e well, well, well. E fresh and e dey attractive for inside here like this. So make we follow our Oga Alhaji talk for tomatoes. Alhaji, sannu. Well done. Sannu, sir. Well done, sir. How market now? Fine o. Like this basket of this tomato, so how much? E dey sell am 14, 15, 13. Okay, like for, depend on how e take fine and the size of it. Wallahi, na so fine reach down. Market no dey now, market no dey wrong. If they buy am there, money no complete o. Okay. This one I take buy myself. If I sell am now 14, my money no go correct. Because for this low there, na fuel motor, transport motor, na im dey cost. Fuel and all these things wey come cost. But na north, if na from north. And road far well well. Na road far well well. So this one na like last price, how much for last? Last price, I dey sell am 13. He say last price, he dey sell am 13,000 naira for inside Aduwawa tomatoes market like this. Na so we dey follow dem talk for here like that. This ones are they different from those one wey dem still dey sell for basket? Yes. Okay, different. It's different now. Okay, for basket, e dey sell am 25, 26. For this type, abi? Yes. Okay, all those baskets. So just show the example of the baskets. Say like those kind of, they sell those one 25, 26, 27. But this side na 14, 14,000 naira. 13, 15. Okay, say 14, 13, 15, depend on how e take big. Manage 13,000. Say last price, manageable, 13,000 naira for inside Aduwawa tomatoes market. 13,000 na last price. Na so dem dey sell am for inside here. Piro still dey inside like this. I just dey see people for market like this. Joy dey after the Christmas. People don come back to market. Dey buy tomatoes to prepare for the new year. So how market this period? People come buy well well for Christmas, abi? E dey buy small small. Anybody wey come dey buy, dey cry say money no dey, money no dey. Money no dey, money no dey. The money sef no really dey o. Money no dey, country hard. Say people dey complain say money no dey and country hard. So thank you very much, my brother. Eh? Thank you. So make people follow you buy as you come market today. You go sell well well. Yeah. So we still dey inside market like this. Dey follow our brothers and our mummies and daddy dey talk for inside market. Ah, sannu, oga mi. Ah. Welcome, sir. Yes, sir. How the market now? We thank God o. Very well, very well. So I see say you just get tomatoes like this. Yes. After Christmas, everybody don come back to market. Buy tomatoes, ba? Yes. Na so we dey happy now as we the tomatoes dey do like that. How the market this period? So market, we thank God o. You know say anything wey person see, you're supposed to say you thank God for God wey create am. Exactly. Yes o. Exactly. So like this now today for inside market, how much dem dey sell this basket of tomatoes? Tomatoes, you go see as you like your money. We dey sell at 22. Okay. We dey sell at 25, 23, 25, 26. Even though 27 a day for market, but as your money reach, na so you go buy. You hear me? Okay. As money reach, na so you go buy. Say 22 dey, 25 dey, 27. Like this one wey just fresh for face, so na how much? You sell at 23, 24, 25. Okay, depending on the person. Maybe you tell the person na 25, you say, "I'll buy 24," you give am. Yes, some people fit still come, you go say 23. Yes, na so this our market. You be like ashawo market na e be. You fit buy am now, 20,000. Later you fit buy am 15,000. Our market, we no get ways. E no dey stable, e no get fixed price. No, we no get steady way say, yes o, I will agree me. This one na so as you sell am. You fit sell am now 20,000, tomorrow you fit sell am 15,000. You fit sell am 15,000 tomorrow. Next tomorrow you fit sell am 20,000. Na so, as we see am, na so we go take am. Okay, na now I understand. So na so ashawo market be. I no know say na so e be. Na so e be. I no know, I no know. Na ashawo market o. You don teach me new thing today. No be like you say, this market wey we say we don put price. E go just dey like that. E go dey like that. Our market, e no be like that. Okay. I don follow this our oga talk, this Alhaji. Thank you very much. God bless you. As you come market today, you go sell before you comot. He say the business like this, say e no get fixed price. Any how e take come, na dey sell am. Say e be like ashawo market. I don learn one thing for inside Aduwawa market today. So make we dey go, make we come follow this our Alhaji talk. I know, I know. Ah. Alhaji, sannu. Yes, hello. Yes, sir. How market now? Tomatoes. Yes, sir. Yawwa. Muna sai da wannan 5,000, 4,000. Okay, 5,000, 4,000 naira. Gaskiya? Gaskiya, 4, 5,000. Wannan 3 5 last. Okay, 4,000. Gaskiya. 3 5. Gaskiya. 3 5. Gaskiya. Okay, my Alhaji say this one na 5,000 and last, this one 3,000 and for inside market like this. But people dey come buy sha. Market, how market? Ma, alhamdulillah. Okay, say thank God o, say alhamdulillah, thank God for market. Say anyhow e be, dem dey appreciate God for inside. Mama, happy Christmas, ma. Mama, make you still give me small for inside now. Make I chop. So you dey chop am for inside, you no wan give us. I no see chicken chop o. Na make. Well done, mama. Ah, yes, sir. Good morning, ma. Hey, good morning. Mama, how the business this morning? Thank God o, we never even sell since morning sef. So, you know say how they buy before Christmas, they don chop am finish. They go come still dey buy New Year own. Like last year, e no be like that. As they do Christmas, market still dey move, dey go. But now market, na today we start market, na market no dey. People dey say money scarce. No be small. Tinubu no go release money o. So we vote am, make e bring money come. So na that time things come hard us. Make money come outside, because if money no come outside, na things still dey cost. This one na ashobo, abi? This one ashobo. Na dey cook jollof rice. Like this shobo now, this big rubber now. Today now we sell 7,000. As market no, if I see you buy am 6,500 now, we sell. So market no dey. Because say market no dey, if you sell am 6,500. What about this? This one now, na two na dey here. This one now na 3,500. If I see you carry am 3,000 now, I fit still manage am. Okay, this one like this, 7,000 naira. Mama say if you give am 6,500, but she go still sell. Based on say market, no be say e be carry am o, but based on say market no dey. Why this one go sell am 3,500 or 3,000 naira for inside Aduwawa tomatoes market like this. Now we dey talk about fresh pepper and tomatoes. Dey follow our mothers, our daddies dey talk say how e dey happen for inside like this. So I still dey here like this, I still dey follow dem dey talk. So follow me, make we still follow more people talk like this for inside market. I know now. Ah, e dey o, gaskiya. That's 14 last. Okay, my Alhaji say this one for inside like this now, 14,000 naira last price. Ah, the tomatoes get big, big seed like this, and they're fresh, nothing do there at all. This one go still stay for a very long time small before e spoil, because they still dey strong. As you just dey see them so, they no break, their body fine well well. So na inside the market I see dey like this, everywhere not too busy like that. People say market not too dey after the Christmas wey we dey do for here like this. So I see dey inside like this, ah, everywhere just dey somehow like this. So Piro carry tray enter inside. Make una follow me, make una keep watching. Wherever you dey watch me from today, if Aduwawa na your place where be say you come from, make you let me know say I dey your area. This one na Aduwawa market. In case you don tey wey you come here last, I dey show you live and direct for camera now. Make you see how e look like today. Aduwawa tomatoes market, na im I dey like this. Dey report live for inside Edo State Market Block. And person wey carry this story come give una today na the voice of Piro you dey listen to since. I still dey take una around dey go. So share your comments, share your thoughts for this particular video wey you dey watch. So if na your area, let me know. If you don tey wey you come this market, you know this market for the whole of Benin, na here dey supply tomatoes for inside Benin City. So make we dey go, tomatoes and last night, yes. So I dey outside department of the market like this. Still dey follow them, dey talk, dey go. Some of them no dey hear English for inside, and na them dey in charge of the tomatoes. So na the small challenge wey I still dey get like this. Dey try to select the ones wey don still tey for inside Benin, wey dey hear small small English. Oya, come make we dey go. Come make we dey go. Alhaji, sannu. Well done, sir. How the market now? We thank God. Ah. So how business today now? How tomatoes market? So tomatoes market, you know, sometimes it give us money, sometimes it make you fall down. Okay. Ah, na so all business be o. You know say temptation dey business sometimes. So like this now, how much dey sell this basket now for inside? Basket is different, different, this same price. We sell basket 25, we sell it 24, 22, 23. Above. We sell 27, depend of the quality of the tomatoes. Okay, depend on the quality. Like how many type of quality tomatoes they get for inside? We have the one that they used to call UTC. We have Fara Fara. We have round. There are different, different type of tomatoes. So I Like this one now different from that one, abi? Yeah, this one is different. Like this one now for basket of this one, how much? This one we call it, and it's 24,000 naira for the basket. 4,000 naira. Last price, gaskiya. Yeah, that is the last price. Okay, what about this one? The same price. Okay, the same price. Yeah, the same price. Okay, now you see tomatoes wey dey. So this one is stronger than this one. Okay, this one strong pass this one. So the enlightenment wey I dey get for inside, wey this our brother dey enlighten us say this particular one wey dey see so strong pass this side, but they dey sell am the same amount. Meaning say that one, in case you buy that one, that one no go quick spoil. Yes. While this one dey quick dey, this one get much water compared to that one. Okay, I don learn new things like this for inside like this. So we still dey collect the price updates dey go. You don still dey follow some of them dey talk like say how e dey be for inside the market. So once you go check about, people go see shade small small. Na basket be this. People go shade am small small and onions too. Make we know how e dey be. So thank you very much, my brother. Make you sell everything as you come here today o. Make everything give you, make you see better money. All right, make we dey go inside like this. Make we go inside. Make we go follow some of them talk how they take dey sell onions for inside here like this. How they dey sell onions for inside here. Make I follow these people talk too. Okay, okay, okay. Wow, see how this tomatoes fine. Alhaji, say no. See how your tomatoes fine. Ah, the tomatoes. Just fine. Na farmer man. I just like am. You be farmer man. You be farmer? Ah, congratulations. You go teach me. Thank you. I wan learn how to farm tomatoes. This one. Make I get money like you. E hard o. E hard. I no fit do am. E very hard o. I get strength o. Like you now, if I carry you go place, ah, if you see wetin I fit do. I no fit do am. No, na, you no fit do. You dey tempt me. I work pass you. You work for this one, ba? Yes. But for tomatoes? Yes. I be oga. I be oga for tomatoes. Okay, if you my God, you don see me dey work before. If you say you learn this one, you must pay me money o, because if you sabi this one, you go get your own. If I sabi, I'll get my own. Okay, no worry. We go talk off camera. Okay, we go talk for camera. We go talk that one well. But I sabi work, sha. Like this fine, fine tomatoes. If this one now, yes, like, na 14,000. Gaskiya. 13,000 last. Ah, the tomatoes fine well. So in case you dey around Aduwawa, you wan buy tomatoes, see this my very handsome brother, make you look your face, come follow am buy tomatoes for inside like this. He say 14,000 na e dey sell am, but last price na 13,000 naira. Gaskiya last price. And he say me like this, as una dey see me so, he say me no go fit follow am do tomatoes work. Say me no get, say e hard. He no know say me sef strong well well. So after this camera, we go meet off camera. I go follow you go that farm. Make you go see as I dey work. Thank you very much, thank you very much. But this December, so e make price go up. This Christmas, e make things cost. The time before this one now, yes, before December and before Christmas, e be like 18,000. This one basket, e be like, e come be 30,000. This one e be like 18,000 naira. But now because this thing dem do am finish now, come be 14,000. Okay, come be 14,000 naira. Okay, see, come down small. Okay, say come down small for this period. Say na 13,000 naira im dey sell am for inside here. So I still dey inside this market like this, tomatoes and pepper market. Make I just quick follow some of our Alhaji talk of how we dey sell onions for inside here like this. So make una follow me, follow me, follow me, follow me. Alright, inside the market like this now, I still dey, sorry, oga. So I don follow some of the traders finish. Wash your wire like this. Don follow the traders talk. See, dey talk about onions dey go. So na this basket, the onions say dey come for inside here. My friend say no. Yeah. What the oga? This oga. Okay, he go fit speak English well well. No wahala. Oga say e dey busy, say he dey come well well. So na the tomatoes be this, in case una wan buy, from 22 to 25 to 26 to 27,000 naira. Koye. Koye. Oga gbe. Egbe wa wo, me gbe agwan si awo wa ka bo wa. Awa gan, na gan, the 30, the 25, the 26, 28. Abi mi po na si e. Oh, fu e di so, awa no. E de mi po. E mi po me de si e na je na. E ge na tomato si te wa o. Na kosa. Na jo kosa. Fu e di so. Na inside the tomato dem want for carry am. Na kosa. Say fuel too much, say the price too much. Say Buhari, better pass Tinubu. Okay, my brother say fuel too much, say fuel don too go up, and people dey vex for inside market. Say the price too dey expensive for people to buy, and the market e no good like this. So we see dey like this, dey talk dey go like this for inside the market like this. So different tomatoes like this, e dey like this, different size. They say that they see the one wey strong and the one wey be say e no see too strong like this. So na all these things wey dey come from north, because na everything wey be say dem dey bring come from our northern Nigeria, na im dey come. So we're ranging from rice, ranging from tomatoes, ranging from fresh pepper, ranging from onions too. So everything wey be say dey bring come from northern Nigeria, na im dey come. So because they say because of fuel and diesel and the road wey no good, say the road e too long. So make I follow this oga talk. Alhaji Senu. Alhaji Senu. Oga, good afternoon. Good afternoon, sir. How the market? We thank God, my brother. Thank God. Ah, this your tomatoes, e just fine well well like this. Like each of them, how much dem dey sell basket? Basket na 27, 26, na we dey sell am. 27, 26,000. Yes, yes. Gaskiya. Yes, na true, na I tell you. Chai, e cost o. E no cost, my brother. E no cost. Yes, my brother. E cost for common people like us. If you depend, if you see the situation, wetin make am make am, the situation of the country, na make am be like that. If no be, if the country be like that, this one, e no pass 12,000, 11,000. So dem say it's not supposed to pass 12,000, 11,000, but because of the situation of the country, na e come dey 26, 27. Yes. Dem say dey see 500, 200, 300 na tomatoes. That one, me, I no dey share tomato. Okay, na basket. Na basket I dey sell. That one, if you wan know that one, you go follow people wey dey sell share for sharing. Na dem know how dem dey sell am. My own to sell basket, na im be my own. So make una see this oga for inside here na Aduwawa market, na im for dey sell tomatoes. So make una follow am come buy tomatoes. The tomatoes dey fresh. And e say dey sell am 27, yes, 26,000. Na Baba Zai Zai. If you, okay, anybody wan come, tell am say make e Baba Zai Zai. Beat Baba Zai Zai for market. All right, na me be Baba Zai Zai. So we don follow Baba Zai Zai. Mr. Chipa Chico. Mr. Chipa Chico, Baba Zai Zai. So Mr. Chipa Chico, na im be my name. Okay, we don follow you talk like this. Mr. Dash don go Ghana. Okay, now you come be Mr. Chipa Chico, wey remain now for inside Aduwawa like this. Mr. Dash don go Ghana. Don go Ghana. Na Chipa Chico now remain. Na im dey here. Thank you very much, and thank you. God bless you. So na here we for wan round up the trade today for inside Aduwawa market like this. So una do well for the time una don take dey follow us since for inside this market. Make I show you example of the bag wey dem say dem dey sell 130,000 naira. So when that brother dey tell us that time, say bag of onions, say na 130,000 naira. Make I show una like this before I comot for inside market for the last tour today. So like this, this one na the onions wey dey sell 130,000 naira per bag. So they say this bag like this wey you dey see so na 130,000 naira. Gaskiya na dey sell am. So na here I for round up today for inside Aduwawa tomatoes market. Na Edo State Market Blog na carry this visit come here today, come follow una talk, and the voice of Piro you don dey listen to since. So God bless you for the time una take dey watch us. Make sure your comment and your thoughts on this particular video. Like, share and comment. Make you follow me on Facebook for Edo State Market Blog too. And if you never subscribe, press that subscribe button, turn on the notification bell so that you go always get the update. Until you see me again for your screen for another update for inside Benin City, remain blessed. I don't enter there.